ccɣel nesɛedda-d akk, xas nesɛedda-d akk, asmi ccɣel n targit. Segmi iruḥ d Ɛekkac, as-tiniḍ ahan d ayen tekfa ddunit. Cfiɣ-as bien, tettqeṣṣir-iten-aɣ bien. Xas ad neqdec, nefṛeḥ et tout, mačči d, mais au fond de nous-mêmes neḥzen. Yettban-d iman-is belli il est le protecteur de ses petits frères, parce que nekkni neḍḥa-d d atmaten-is imecṭaḥ. Widagi iwumi d-teslam, d ilemẓiyen i d-nemlal i taddart Tawrirt Musa, taddart n Meɛtub Lwennas, i tɣiwant n At Dwala, i d-yennan amek i t-id-ttmektin 15 n sna mbeɛd imi yettwanɣa s leɣder i Tala Bunan ass n 25 di yunyu 1998. Nemlal-iten-id ilmend n yiwen n leqdic i yebdan ass n 22 di yunyu, wara idumen aṭas n wussan, deg yexxamen n yidles d ilemẓiyen n ladayra n At Dwala. Aṭas n tdukliwin n yidles d ilemẓiyen ara d-yekkin i ubrid amenzu ar tama n la Fondation Meɛtub Lwennas, akken ad iɛeddi leqdic-agi n usmekti akked tejmilt i Meɛtub Lwennas s wudem yelhan. Tikkelt-agi, à l'échelle daïra, la daïra n At Dwala s lekmal-is, les associations, la fondation, ad yili leqdic yecmel nekkni, la fondation, akked les associations-agi irkul. Donc, leqdic tikkelt-agi, c'est une première, l'extension-agi irkul d'événement. Nekkni ad ak-iniɣ tidet Rebbi, yeɛni, de fond de mon cœur, lukan, yeɛni, d ayen ara d-iniɣ, xas ad neqdec, nefṛeḥ et tout, mačči d, mais au fond de nous-mêmes neḥzen. Parce que l'événement, ma ad nesmekti d lmut n Lwennas, nxeddem, nxeddem kan, ma akken qqaren, axaṭer ilaq ad nkemmel ar zdat, ur nberru ara i ṭṭbel deg waman. Netta ad t-iṛḥem Rebbi weḥd-s, yessaweḍ ayen yessaweḍ. Nekkni, xersum d ciṭ-agi, ad neṭṭef deg wayen umi nezmer, deg ubrid deg wayed yebɣa ad yili netta, wala ad yili ugdud azzayri s umata, ugdud la Berbérie akken ma yella. Axxam n Meɛtub Lwennas i Tawrirt Musa yezga yesɛa ɣef teɣzi n useggas inebgiwen am wigi i d-nemlal, i d-iruḥen i Tubiret, d yiwet la chorale igerdan n taddart Iwaquren, tɣiwant Umalu, ad nsel i kra n wayen d-cnan dinna. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.